iga abantu baminto inche gontagete kobatebia ase morabe motegererete Kenya eye gose gusi eye ngima igontagete kobatebia rituko ria rero chinsa rituko ria igoro botuko chinsa chia saa 4 ya botuko ekero naringe bwona abaskari bachete barange 25 bagaicha bakambwata bakangire police station ya Nyamira ase bambegete nkendu paka chinsa isano isato gose saa 8 chia bono mambia ekero bambwatuka na isababu yoko mbwata ekero nababoria ibante bingadi tukoria igoro na chietari sironga ase abana bare ko graduate bechikore cheito erindegerenga kwana mang'ana yoko tema kureta abagusiamo ngakwana mang'ana yogo sugumo morayo ito Fredo Kengo Matiang'i mutwe ing'ekina kiki abagechetie esaudi natebete ng'a Fredo Kengo Matiang'i nere ogochikobo president yaito ekero nababori nki bakombwatera onde tayontebia ibantebi ng'a baetwe instructions kurugoro bambwate erindegere ntige kubanga amandamano ayeri tukoria rero na inchi abantu baminto maandamano ande tayo nabangete naba Kenya bono iga ase baikire muntu onde tayo oraba banga maandamano aba Kenya baamuire bono iga ase baikire ng'a gochimotuga iga egento keraba konye no gosoka erindegere kwirwanira na kiekyo ritukoria rero aba Kenya ase bare baisokirie erindegere kwinyora abana bari baitetwe ase myaka ebere yaitire na inche gintagete gote abantu bamito bagusiye ese igibuneye erororo gotosiarera obwoba intwe buna abagusiye abantu baminto mumaete intuntu anya gwakirumatitiri naende twamuire kwa kauri moja gwansira ritukoria rero ese igieri konye tubegete korange serikali eye yomu sikoyo William Ruto ya rurororo ngochitore komento mokia mara kabere mara gatatu erinde korange serikali ya rurororo kiagera ne serikali ya changindira aba Kenya abantu baito abana baito moroche chiskuru buna chiabeire chiskuru ichiko sambwa chiskuru ichiko ya abana abaibori bachandegete mbamaite abana babo nkaibakade uchumi economy ya sarikire besa chiaka tokire meuko y'abantu nchiyo ensemo ya marwaire abantu bari kurwari na NHIF sha bareta tigokora amo nebinto binde binga abantu baminto mubiroche obokaya yubogenderete ne serikali ye inje nari kubaboria abagusi baminto onyenga kikerororo tugochikugamba gose gokwana ne sauti yemo enka kinereye tugochikwana ne sauti yemo erindegerege goiko mwakonde tunyari kustuma eserikali ya William Ruto ka nereraba asobokendu baramanya inkikere na intu twatebirega ekero turaire serikali egentege tangani no komechwa ng'aba Kenya babekirwase baranyare gukora ebiasara byabo batayikonya kogoswa barabe kwase emeshahara yabo etayikonachwa amo nebinto binde binge nabakurumia aba bakurumire ebinto by'abantu mbaye wa matuko 50 omo erindegere bairanie ebinto onye mbaye gochikoiranie ebinto by'abantu erinde na barutwamo igo nari kobasaba bagusiba mitase more ese igiye bono mwaje rase yansire yaikire ekero nakwana n'abantu aba boborendi ritukoria rero mambia ibante bing'aba rai batatu kurwense me yagusi ibabibe kirororo bakunya kokorigererigwa kunya koringori winki bakora oyo mono mosike kibagendi oyo bwato mutienyoria oyo onde no moseneto ito momoimonyo nkakorubosonga nere bakunya kubwatia kunya korigereria kororanki yao kora no onde ninche oyibabwate terero igo muntu otigaire bono bakunya koringoria no mosiko ito onyonka nere babegete naende obonyonki obwerindegere bakunya kubwatia nari kobatebiga ese iyeje yonsi gegocha esa odi twamuire gose twatebire aseri boy rimo intubuna abarai baito korusiga iga itogo chikobwatsio umusiko yo ito mwana ito Fredo Kengo Matiang'i rindegere abe serikali ine rese gitobekere igo nari kobasaba abantu baminto eye bono goiketoreta abo kiagere segiye esegi yabarai tayi yabarai esegi yabarai nesegi yegesaku ntogwana ine igo tigatubwatera neamo erindegere tuichamo gego iko mwakonde erindegere tuserie serikali eye na rituranyare kwa abakenya baitu buswe na inche gingoteba korubono iga bono banko ngimono tindi gochigokira igo ntagete turwane esegi eye pako mwerio na ende ntebe iga ase esegi eye yonsi ipiegenderete omochumbo West Mugrango muske Steve Mugaka no arime
igoro ekero bakonya korigereria ng'a omonto nkajiare nero oyomo boru kobate ng'a omonto oyo gara asegete na inche nare gotebia omosike Steve Mogaka ere bono engaki yaye yaerire abanainchi already ba West Mugirango baamuire ng'a Steve Mogaka tagotwara kerogo kende gose takobatamwende ya butwa igo ese eng'encho yokonya koreta obochingo bwakonya goetaeta konya gotumeka serikali erindegere gotominyokia inche gontagete mote omosiko oyo kigaganye 2027 togende paroti abakenya bamwe korwororo omurayi onde bwensi orachi koba gagotumeka nebisaku binde korwania egesaku kiomogusi buno omosike Steve Mogaka amo nabande abagusi ba minto engaki yaikire mugwenete gotenena abantu aba mbanyo ano ene ribaga ryogokwana neba no ene tundubari neba no ene amatanga ando simba akwana erindegere gose ekiagera na bakwiranie egesa kunyuma igabara ibu nabo abantu ba minto asemure barigererie erindegere na ritoranyare korosie gesaku asa ya mange biamono na wacha nipatiane ni nafasi kidogo kwa wenzangu wako hapa, mrefu yuko hapa, alafu na Clive Ombeta asungumze, alafu mrefu asungumze na yeye.